Kanta ka, kanta, kanta. Oh, bilis na. Galing. Oh, bilis na, kanta ka pa. Kanta ka pa. Oh, pikit mo mata mo. Likot mo naman. Kumanta ka lang kung kakanta ka. Abis na. Let it go. Let it go. Can hold it back. Ganun, no? Ayaw. Beautiful eyes na lang. Beautiful eyes. Asan yung ano, teeth? Asan yung nose? Nose? Ilong mo. Asan ilong mo? Oh, asan mata mo? Smile ka na lang. Pakita mo teeth mo sa kanila. Smile. Asan teeth? Ganun, oh. Andrea, pangit ka ba? Gaga ka talaga. Barag na ang cellphone.